Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Partner, 900,000 na public school teachers ang makakareceive ning 1,000 pesos na incentive na daing delay as part o parte ini kan selebrasyon kan World Teachers Day. Sinabi yan kan sarong lawmaker. Oo, sabi niya partner, 910 milyones pesos da ang nakaalokar o ang ipig-alokar kang gobyerno nga ning matauan ning siring na incentive ang mga satuya mga pampublikong maestra. Yes, ining amount na ni partner naging pondo ining unya na taon kan General Appropriations Act. Sinabi ini ni Mr. Campos. Ine-expect man da sa masunod na taon na